David i disè al Signôr lis peraulis di cheste cjante, dopo che il Signôr lu veve deliberât di ducj i siei nemîs e de grife di Saul. Al disè: Il Signôr al è la mê crete, la mê fuartece, il gno liberadôr, il gno Diu, la mê crete là che o voi a parâmi, il gno scût, la mê salvece, il gno ripâr. Tu sês tu il fuartin che mi salve, tu che tu mi salvis de violence. Al merte che si lu laudi, o clami il Signôr e o soi deliberât dai miei nemîs. Lis ondis de muart mi invuluçavin, i rius de Belial mi spirtavin. Lis rêts di chel altri mont mi cerclavin, lis palissis de muart mi spietavin dome me. Te mê disperazion o ai clamât il Signôr e o ai berlât viers dal gno Diu. Lui, dal templi, al à scoltade la mê vôs, e il gno berli i è rivât tes orelis. E la tiere si scjassà e a sdranzà, lis fondis dal cîl a sbalsarin, a cloparin par vie de sô rabie. Il fum i rivà fin tes narilis, e de sô bocje fûc al incenerive, cjarbons imborâts a partirin di lui. Al pleà il cîl e al vignì jù, un nûl penç sot dai siei pîts. A cjavalcjà un cherubin e a svualà, a svualampà su lis alis dal vint. Al fasè tor di se dut un scûr. La sô tende, scûr di aghe, nûl parsore nûl. Un lamp denant di lui al iluminave tampieste e boris di fûc. Il Signôr al tonà jù dal cîl. L'Altissim al butà fûr dute la sô vôs. Al tirà saetis e lis sparniçà, al infogà il folc e lu fasè partî. E si viodè il font dai mârs, lis fondis dal mont si distaponarin cui berlis dal Signôr che al minaçave, cul aiar che al saltave fûr des sôs narilis. Al mande jù di adalt e mi brinche, mi tire fûr des grandis aghis, mi delibere di un nemì trement, di aversaris plui fuarts di me. Mi spietavin te dì de mê disgracie, ma sul Signôr o ai podût fâ afidament. Mi à disgredeât, mi à fat lâ tal larc, mi à salvât parcè che mi ûl ben. Il Signôr mi pae seont la mê justizie. Mi ricompense daûr des mês mans netis, parcè che o ai cjaminât simpri pai trois dal Signôr, cence mai pecjâ lontan dal gno Diu. I siei judizis ju ai denant dai voi. Lis sôs leçs no lis ai mai dispreseadis, no ai ce rimproverâmi tai siei confronts. Mi ten vuardât cuintri dal pecjât. E il Signôr mi pae seont la mê justizie, la mê netizie che le viôt di bessôl. Tu, tu sês fedêl cun chel che al è fedêl, e no tu i cridis a di chel che al agjìs ben. Mont cun chel che al è mont, ma vuait cun chel che al fâs il furbo. Tu che tu salvis la int umil e tu sbassis i voi dai superbeôs. Tu sês tu, Signôr, il gno lampion, Diu gno, fâs lûs intal gno scûr. Cun te o sdrumi ancje il sierai, cul gno Diu o rivi a saltâ il mûr. La strade di Diu e je juste cence fin, e la peraule dal Signôr e je sclete. Al è lui il scût di chel che al va a parâsi tor di lui. Cui isal mo Diu fûr dal Signôr? Cui isal crete fûr dal nestri Diu? Al è Diu che mi vistìs di fuarce e al fâs sigure la mê strade, che al fâs i miei pîts compagn di chei des cervis, che mi ten in pîts tai puescj plui alts, che al indrece lis mês mans pe bataie, i miei braçs a tindi l'arc di bronz. Tu mi dâs il to scût che mi salve, e no tu molis mai di scoltâmi. Tu slargjis la mê strade sot di me, e i miei pîts no àn mai clopât. Ur stoi sot ai miei nemîs e ju fâs fûr, e no torni indaûr fin che no son finîts. Ju bat che no rivin altri a indreçâsi, a plombin jù, a son sot i miei pîts. Tu mi âs vistût di fuarce par combati, tu fasis pleâ chei che mi dan intor, tu mi fasis viodi i miei nemîs di schene, e chei che mi àn in asse jo ju fruci. A berlin e nissun no ju salve, viers dal Signôr, ma lui no jur rispuint. Jo ju fruci tant che il polvin des placis, ju pescji precîs dal paltan des stretis. Tu mi liberis dal cavî dai popui, tu mi metis a cjâf des nazions. Il popul che no lu cognossevi mi sta sot, i fîs dai forescj mi fasin plait, mi scoltin in dut e mi ubidissin. I fîs dai forescj a son deventâts flaps, a lassin trimant i lôr ripârs. Vive il Signôr e benedet seial il gno cret, che si laudi il Diu che mi dà fuarce, il Diu che mi dà di svendicâmi e al fruce i popui sot di me, che mi gjave dai miei nemîs. Tu me dâs vinte sore dai miei aversaris, tu mi sfrancjis dal om de violence. Par chel ti laudarai, Signôr, tra i paians, e o vuei sunâ pal to non. Lui i dà al so re une vitorie daûr l'atre, e al pant amôr par chel che al à onzût, par David e la sô gjernazie par simpri. Ve lis ultimis peraulis di David. Sentence di David, fi di Jesse, sentence dal om metût in alt, dal consacrât dal Dio di Jacop, dal cantôr des cjantis di Israel. Il Spirt dal Signôr si è esprimût midiant di me, la sô peraule le ai su la mê lenghe. Il Dio di Jacop al à fevelât, la crete di Israel mi à dit: Cui che al governe i oms cun justizie e che ju rêç tal timôr di Diu, al è tant che la lûs di buinore, co al jeve il soreli, une buinore cence nûi, che a fâs vignî fûr de tiere la jarbute daûr de ploie. Propit, la mê cjase e je salde daprûf di Diu, al à fat cun me un pat eterno, metût jù ben e sigûr in dut. No fasial lui butulâ dute la mê salvece e dute la mê delizie? Ma la int di Belial a son ducj precîs des spinis, che si butilis vie a braç, che no si cjapilis par mai cu la man. Nissun no lis tocje, nome cuntun fier o cul mani di une lance, e si brusilis tal fûc.